Nace amarte, disfruto acariciarte y ponerte a mí. Es escalofriante tenerte de frente, hacerte sonreír. Hace 2 años que salí de mi país, pues con un triunfo, viviendo en Venezuela, la verdad sentían juntos, acondiciado con mi abuela. En la verdad yo estaba sufriendo de forma plena, ya, y la verdad me tuve que cambiar pues de país. Mudado a Colombia, no vivía bien allí. Un día mi mamá me dijo, hijo, vamos a partir porque el país, la situación no está muy bien aquí. Y la verdad, tan solo 15 de septiembre empezamos a marchar. Y me costó en realidad porque pensaba que un triunfo yo iba a continuar ya. Mudado a los Estados Unidos, por el Dariel tan solo he concluido. Y muchas cosas yo he vivido. Yo sé que he pasado tan solo ha matado mi motivo. Disfruto acariciarte, ponerte a dormir. Es escalofriante ponerte de frente, hacerte sonreír. Al mudarme a Nueva York pensaba que la cosa buena iba a cambiar, que todo iba a ser indistinto en realidad. Empecé a estudiar, la droga se empezó a ver por todos lados en realidad. Pero en bolas no le voy a parar, porque un sueño por delante tengo que cumplir para sacar adelante a mi mamá y lo voy a lograr con el favor de Dios. Yo sé que todo esto va a pasar y todo va a cambiar, mi mamá va a conseguir un trabajo para poder nosotros vivir con familia tan solo aquí. Vamos a buscar el dinero, lo que no conseguimos pues aquí. Y la verdad que tan solo estoy sufriendo porque no me encuentro hoy en mi país. Y en diciembre lo pasamos solo allí, pero con gracias al Señor estamos siempre sanos aquí. Pues este es un consejo que le doy a toda aquella persona que piensa que no puede lograrlo. Pues yo sé que sí puede, porque por tantas cosas que hemos pasado, gracias al Señor, pues nos ha dado la voluntad de seguir donde estamos. Y pues yo sé que vendrán cosas mejores.